nama kakak Firly Dwi, kakak dari PJ PAUD UTM. Di sini kakak ingin mendongeng, yaitu temanya tentang binatang, kera sama burung gagak. Nah, langsung saja ya kakak mendongengnya ya, biar tak lama-lama ya. Oke. Pada suatu hari ada seekor burung gagak terbang dengan membawa sepotong keju di paruhnya. Kera yang melihatnya, ia menginginkan keju itu. Kera pun langsung mendatangi si burung gagak. Kera berkata pada si burung gagak, "Hai burung gagak, hari ini kau cantik sekali dan dengar suaramu sangat merdu. Maukah kau menyanyikan sebuah lagu untukku?" Burung gagak berkata, "Terima kasih kera. Baiklah, aku akan menyanyikan sebuah lagu untukmu." Lalu si burung gagak ini bernyanyi, la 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 la. Kera berkata, "Wah, suaramu sangat merdu burung gagak. Tapi kamu lebih suka memakan kejumu daripada aku mendengar suaramu." Lalu burung gagak ini marah karena si keju itu telah dimakan oleh kera. Dan burung gagak berkata kepada si kera, "Kera, kau jahat. Kenapa kau makan kejuku? Aku lebih suka memakan kejumu daripada aku mendengar suaramu. Pula kau bodoh sekali, bisa berdaya." Akhirnya burung gagak pun pulang dengan hati sedih dan kesal karena perbuatan si kera. Ia berjanji akan membalas perbuatannya. Akhirnya keesokan harinya si burung gagak pergi pagi-pagi untuk mencari pohon nangka untuk mengumpulkan sebuah getah dan dijadikan sebuah bulatan dan dijadikannya untuk dimasukkan ke dalam makanan keju. Burung gagak berkata, "Nah, pasti si kera itu akan tertarik dengan keju." Akhirnya si burung gagak ini menjalankan rencananya dan pergi ke tempat tinggal kera dengan membawa batangan keju yang sangat besar. Ya, kera yang baru bangun tidur itu tiba-tiba ia menghampiri si burung gagak. Ia sangat tertarik dengan keju yang dibawa oleh si burung gagak. Burung gagak berkata, "Kau ingin memakan keju lagi?" Kera berkata, Tidak, aku sungguh mengagumi suaramu," kata si kera. "Maukah kau menyanyikan lagi untukku?" Burung gagak berkata, "Baiklah, aku akan menyanyikan sebuah lagu untukmu." Lalu si burung gagak ini menyanyikan lagu untuk si kera. La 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 la. Akhirnya burung gagak ini bernyanyi dan tiba-tiba keju yang ada di paruhnya terjatuh. Lalu si kera ini sigap untuk mengambil keju itu dan memakannya. Setelah memakan keju itu, getah yang ada di mulut kera seakan-akan mulut kera tidak bisa berbicara. Burung gagak berkata, "Rasakan balasanku. Kera sama, itu akibatnya jika engkau memakan milik makanan orang lain." Kera pun tak percaya kalau si burung gagak ini telah menjebaknya. Ia pun menyesali atas perbuatan si kera. Akhirnya si kera ini meminta maaf kepada si burung gagak. "Maafkan aku burung gagak, aku telah menyesali perbuatanku selama ini. Aku minta maaf atas perbuatanku." "Baiklah," kata si burung gagak, "aku akan memaafkanmu. Tapi lain kali kamu jangan pernah memakan milik makanan orang lain." "Baiklah, aku tidak akan